Boso sa kaba ku pa shete minüt pasa i kuater di awetari sentral ta haña yamada na unda mester ta tin un persona haña ku un tiro den pecho eksaktamente unda e ta mes nos no sa si na unda ta ta kanando banda di kaminda. Asina ku ta manda patruya di biaha i na mitar kaminda ta topa un outo ta dunando señal na polis pa para pasobra i den i ta tin e víktima e ora di e tiroteo. Asina e investigashon a kuminsá i na unda ku awoki bo ta wak nos. Nos nan ta sabana baso na nort, na unda ku aparentemente e arma a wòrdu haya einan. Kon e kaso awoki ta hinká den otro ainda nos no sa, pasobra tin e dos diferente storia na unda ku awoki departamento di reshershe tin pa investigá e kaso aki. E persona ki tabata na tino ora ku nan a bai kuné hospital? Sí, nan a bai kuné Insam i awoki nan ta bezig na a bai kunele di Insam transportele pa hospital. Ta konosí nòmbernan di hendenan ku lo por ta envolví tambe, e otro hendenan ku lo por a tira òf algu? No, esei Nan nos ta no tin koperá? ainda. Nos no tin ainda. E persona ta biba akinan? Esei tampoko mi no por bisa. Esei tampoko nos no sa ainda. No sa unda e tiro a wòrdu okashoná tampoko? No. Aparentemente, loke mi a bisa kaba, e arma a wòrdu hayá akinan. Dus awoki esei e departamento tékniko t'ei i tambe reshèrshe ku mester saka afó na unda eksaktamente a sosodé e kaso aki. Ta trata di ki edat ongeveer un hoben, un hende grandi? E ta un, mi no por bisa ta un hende homber, e ta un konosí di polis, pero e edat nos no tin ainda. Ok, kiko ta pasa den un kaso di asina aki? So awor ki tur hende ta ei, ken ta ei i kiko ta e onderzoek ku tuma lugar? Manda boso wak kaba tin reshershe, tin DFTO tambe, ofisier a kabi yega awoki ku nan ta splike kiko e situashon ta i a base di esei nan lo kombersá huntu i dedusí kiko nan ta bai hasi e next step. I mean, Ken pa nan na bo kinan ta bezig tambe ta papiando ku hendenan dje kas pa nan wak si e storia si ta kina el a pasa ken nan tur ta bin na e kas asina por bin yega na esun ku a hasi el. E persona ta un persona mayor di edat òf e ta un menor? Un mayor di edat. Mayor di edat. Sa tambe unda el a dus e bala perfor'el òf algu asina? Loke mi por komprondé esei no ta ofisialmente ku ta un banda drechi bou di su repchi. Einan mi sa ku pero e no ta ofisialmente pasobra mane mi a bisa kaba awor ke nan a bai kuné hospital i despues dje nan lo mi haña sa su situashon e ora. E ta stabil? Te awo ke ta stabil. Esei ta palabranan di Liliana Rasmijn. Señora, nos tin tòg un pregunta mas.